Thabiso Bolofo ke emetse club ya LDF Aerobics Club e fumanang Harajo Mose le Makwanyane mme dibakeng tseno tse pedi ga jimisa di aerobics Harajo Mose di jimiswa ho tloha ka 8 o'clock ho fikela ka 10 o'clock harabeki Makwanyane di etswa ka labone ka 5 o'clock fela mme di aerobics di molemo haholo bakeng sa ho thola lefura ka kgothaletsa batho bohle ho di joina ba ka ratang ho tla le rona o tla jima le rona Harajo Mose. You are welcome Momati a buleile o tla jima di aerobics le rona ka leboha.